Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kita ucapkan atas kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala dan salawat beriringan salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kaba, Pa? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah, Pa. Jadi, giko, Pa, kan ko podcast pertamo, Pa. Jadi, apo rancak awak bahas, Pa? Podcast pertamo. Kalau dapek apo pandapek yang rancak? Kalau dipik, kalau menurut Pi sih rancak membahas tentang baa caro sumbayang yang khusyuk sih, Pa. Dek mungkin ndak Pik sih yang marasoan, urang-urang marasoan lo baa kok sumbayangnyo ko payah khusyuk gitu kan. Tiok ka sumbayang ko malayang-layang sapangananyo. Jadi, baa pandapek Apa tentang baa caro supayo sumbayang tu yang khusyuk gitu, Pa? Oh, itu. Iyo. Bialah, Pak cubo manyaliang saketek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salat memang suatu kewajiban di awak sabagai kaum muslimin. Urang nan indak salat, barati nan indak urang muslim. Tu kunci partamo. Nan kaduo lai, salat ko, kalau ingin nak malaksanakan salat, tentu pasti dulu harus baduduak dulu. Urang yang bisa baduduak ko adolah urang-urang yang selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baa kok baitu, yang partamo sakali, nan harus awak kana dek awak, awak ka malakukan, mangarajokan salat tu, awak ka manghadapi Yang Maha Suci, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa ado dek awak raso itu, supayo awak khusyuk salat tu, memang harus ado di batin awak ko, bahwasonyo awak akan manghadapi Yang Maha Suci. Tentu awak datang manghadapnyo dengan sacaro suci. Itulah nan dikecek baduduak. Jadi, yang baduduak sacaro syar'i memang iyo awak pakai aia atau tayamum, sah baduduak. Tapi, baa kok urang sudah no baduduak sacaro syar'i, tapi katiko dalam salat no, kadang-kadang malayang-layang juo panganan no, kan bitu? Iyo, Pak. Ha, itu. Sudah itu tu lai. Sadangkan salat ko, kalau awak malakukan salat atau mandirikan salat nan batua, pasti awak tacegah dari karajo keji nan mungkar. Apo yang keji nan mungkar tu? Mungkin untuak zaman kini, mungkin awak banyak mancaliak nan tajadi zaman kini ko. Partamo sakali, banyak urang malakukan doso, maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin urang tu lai salat, tapi malakukan gunjiang juo. Masih bakarajo yang salah juo. Karajo salah juo. Urang tu lai salat, tapi suko juo maremeh-remehkan urang. Itu sado-sado karajo tu lah jaleh, itu indak diredai Allah. Bertentanganlah awak sabagai urang muslim, bahwasonyo awak ko sabana-bana mengikhlaskan diri awak ka Allah untuak baribadah, hidup di dunia ko. Ha, itu. Jadi, salat nan pabaco cako, urang kalau indak ado raso di dirinyo, bahwasonyo anu akan manghadap Yang Maha Suci, pasti anu indak akan marasokan nikmatnyo salat doh. Oh, jadi kalau awak sumbayang tu harus mengikhlaskan diri kalau awak tu ka basobok jo Allah Subhanahu Wa Taala. Tu menghadap Allah Subhanahu Wa Taala Yang Maha Suci. Itu mangkonyo awak diperintah baduduak. Jadi awak kalau indak baduduak doh, indak doh salat untuak itu. Urang indak baduduak, indak sah salatnyo. Ha, tu. Jadi kalau urang yang sumbayangnyo kurang khusyuk tu mungkin kesalahannyo di caronyo bauluak gitu. Tu. Tu bauluak. Partamo, apo yang baduduak tu? Oh, iyo, Pak. Cak ciek-ciek, Pak, ya. Itu nan baduduak, apo yang baduduak tu? Yang baduduak tu apo? Urang yang baduduak ko adolah urang-urang nan suko bertobat. Tanpa no bertobat, indak akan bisa no mandirikan bauluak tu. Apo lai untuak salat. Ha, tu. Sabab namonyo baduduak ko, namonyo bertobat sabana-bananyo. Secaro lahirnyo yo awak mambasuah tangan awak, muko awak, kaki, tapi secaro batinnyo adolah awak bertobat dalam sagalo kasalahan-kasalahan nan pernah awak lakukan, yang indak diredai Allah dan Rasul-Nyo. Ha, itu. Ha, selain itu lai, sudah itu lai, dek awak taraso pulo, dek awak maso awak ka mahadap Yang Maha Suci, tantu datang dengan kesucian. Ndak mungkin awak bisa mahadap Yang Suci, Maha Suci doh, dengan nan indak suci juo. Berarti intinyo mensucikan diri, ya, Pak, ya? Sucikan diri. Habis tu, setelah itu lai, kini diambiak dari bakumua-kumua dulu. Awak bakumua-kumua awak untuak baduduak. Di dalam batin awak tu, awak akan bajanji ka Allah, indak den lai ka mamakan yang haram doh, apo yang subahat. Itu ado di batin awak nano. Setelah itu lai, awak indak ka mangaluan kato-kato buruak doh, nan indak diredai Allah dan Rasul. Itu tentang buluak sambaro, tentang mancuci muluik sambaro. Awak bajanji kapado Allah bahwasonyo awak indak ka mamakan yang haram lai doh. Sudah itu lai, awak indak ka mangaluan di muluik awak doh kato-kato yang indak diredai Allah dan Rasul-Nyo. Oh, berarti itu makna tu dari kumua-kumua se baru tu, Pak, ya? Bakumua-kumua. Itu. Sudah itu lai, awak mungkin basuah muko lah langsuang lai. Basuah muko. Di muko kan ado mato awak. Saat awak basuah muko tu, awak bajanji pulo di batin awak, bahwasonyo aden indak ka mancaliak maksiat lai doh. Bajanji itu ka Allah, den indak ka maksiat lai doh. Aden ka mancaliak yang dari Allah se lai. Setelah itu lai talingo awak. Awak bajanji juo lah katiko mambasuah talingo tu, awak bajanji juo ka Allah, bahwasonyo aden indak ka mandangakan lai doh nan indak Engkau redai, ya Allah. Aden ka mandangakan yang Engkau redai sajo lai. Setelah itu, baru awak mambasuah kapalo awak. Katiko mansucikan kapalo awak ko, awak takana ado, awak indak ka mamikiakan indak diredai Allah lai. Awak ka mamikiakan baa amal ibadah awak ko ka ditarimo Allah Subhanahu Wa Taala. Itu nan ado dalam pikiran awak tu. Ha, sudah itu baru kaki. Ya, tadi tingga tangan, cik, Pak. Ha, tangan, ya. Ha, betul. Habis tu lo tangan. Habis tu lo tangan. Tangan awak ko bajanji ka Allah, awak indak ka mampagunoan tangan awak ko doh, kalau indak diredai Allah. Kalau reda Allah dan Rasul-Nyo, baru awak pagunoan tangan ko. Kalau indak reda Allah dan Rasul-Nyo, jan dipagunoan tangan. Sudah itu baru kaki. Ha, yo. Sudah kaki, nan kaki ko, awak indak ka malangkahkan kaki doh, kalau indak yang diredai Allah. Ha. Ha, jadi kalau lah komplit itu ado di badan awak, jadi nan aia nan mangalia cako, apo debu awak tayamum cako, itu baru bisa awak kecek baduduak. Kalau indak, awak alun bisa baduduak lai. Sabab Allah Maha Suci, awak tantu harus mandi, di badan awak suci dulu. Itu mangko cako pakecekan, urang yang baduduak tu barati ano banyak bertobat, sadar diri no. Tapi kalau urang indak bertobat doh, indak akan bisa no malakukan duduak doh. Jadi sebelum buat salat khusyuk tu harus mengetahui makna baa nan baduduak sabana. Ah, itu. Sabab syarat sah salat tu kan baduduak. Oh, iya. Ah, kalau indak baduduak, berarti indak ado salat. Ah, itu. Tu kan lah baduduak lah komplit tu, Pak. Tu biko pas sumbayang tu lai, Pak. Baa batin, posisi batin lah tibonyo, Pak. Pas sumbayang tu baa perasaan gitu, Pak. Ah, betul. Alhamdulillah. Ah, nah, kini begitu salat. Kini Rasulullah mangecekan ka awak, kalau ingin salat tu yang batua, yang diterima Allah, tiru den, kecek Rasulullah. Contoh den basalat. Kalau ndak samo jo sumbayang Rasulullah, jo caro awak sumbayang tu, barati salat awak indak tatarimo dengan panutan hadis nan cako. Ha, tu. Kini awak tahu, awak caliak dari mazhab-mazhab awak, imam-imam awak nan barampek, banyak pertikaian. Sajak dari Imam Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Banyak caro no yang berbeda-beda. Sicaro awak caliak sacaro awam. Oke. Mungkin kalau dicaliak sacaro batin, mungkin ndak beda doh. Tapi mungkin di siko indak bisa Apak jalehkan, sabab mungkin nan mandanga ndak sanggup Apak mambaco iko lah doh. Ha, tu mangko no Apak tahan saketek tantang iko. Ha, tapi bialah, kini diansua saketek-saketek. Katiko awak sudah baduduak cako, alah suci badan awak, lahir dan batin cako tu, ha, tu baru awak tagak ka lapiak sumbayang, sajadah. Katiko awak tagak di sajadah cako tu, saat itulah awak badoa kapado Allah. Apo isi doa awak? Ya Allah, aden ka mandirikan salat nan saroman jo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarimo salat den, ya Allah. Awak punyo keinginan salat awak ko ditarimo dek Allah, sabagaimano Allah manarimo salat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, itu nan tabetik di batin awak dulu. Katiko awak tagak, awak di lapiak sumbayang, itu takana dulu. Ya Allah, tarimo salat den ko, sabagaimana Engkau manarimo salat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ndak ado raso itu doh, awak akan digaduah dek setan. Oh, itu mungkin penyebabnya itu, Pak, ya. Ah, itu penyebab. Kan lah awak lah salasai itu, awak tagak. Saat itu awak maraso pulo di diri awak, "Ya Allah," di batin awak. Tu mangkono urang-urang saleh tu sumbayang dak takaja-kaja doh. Dak Allahu Akbar, Allah Akbar. Itu sapanjang urang sumbayang tu. Yes. Jadi, urang nan salat, nan sabana salat tu, ano takuik, sabab ano ingin, ano manghadap Allah, sadangkan manghadap pejabat sen urang lah kikuk, lah takuik, sungkan. Kadang-kadang kato manghadap Allah, asal-asalan sen. Sadangkan diri no pun Allah nan mambuek. Bako kadang-kadang dipandang remeh, pandang enteng sajo. Ha, tu kunci partamo. Awak ka salat tu, sudahlah salasai cako tugas baduduak cako tu, baru awak tagak di sajadah, itu nan takana dulu. Ya Allah, aden ka malakukan atau ka mandirikan salat ko, sabagaimana Rasulullah malakukan salat untuk manghadap Engkau. Tarimolah salat den, ya Allah, sabana Engkau manarimo salat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nan takana. Ya, emang iyo sih, Pak. Banyak yang zaman kini mungkin, ya, yang sanak-sanak jo mungkin maraso, ya. Iyo, mungkinnyo maraso sumbayangnyo kurang, kan lah pajalihan dek a mungkin gitu kan. Tu mungkin dek Pik pribadi pun maraso model itu, tu pangecek tadi kan, dek sumbayang capek-capek, dan itu pun Pik tagalak lo kan, dek Pik masih model itu gitu. Jadi itu, Pak. Jadi kan kesimpulan dari yang awak kecekan tadi itu, Pak, ya. Kalau sumbayang tu perbaiki wuduk, Pak, ya. Tu persempurnakan niat. Tu ikhlaskan diri kepada Allah, ya, Pak, ya. Itu. Itu. Sudah itu lai, katiko awak sumbayang atau salat, awak kan mangucapkan partamo sakali takbir, Allahu Akbar. Apo nan tabetik di batin awak katiko mambaco Allahu Akbar cako tu? Itu harus ado di batin awak kon. Indak sakadar baco Allahu Akbar, ndak baitu sen tu doh. Katiko ka mambaco Allahu Akbar tu, ndak no, sabab bergetar hati awak, awak ka manghadap yang paling besar. Ndak ado yang besar lai doh, itu yang paling besar. Bergetar hati awak katiko mambaco Allahu Akbar tu. Itu mangko no setan, kalau urang mambaco Allahu Akbar, lari no, lari no. Kini dek awak lah mambaco Allahu Akbar, lah bara kali awak baco Allahu Akbar sumbayang. Tapi masih jo setan masuak ka awak. Dek awak indak marasokan itu. Iyo, dak mengikhlaskan diri ka Allah gitu. Ah, itu. Indak ado raso takuik awak, indak ado raso malu ka Allah doh. Iyo. Ha, itu. Apo lai kito tanyokan? Mungkin anu ciek, Pak. Kalau perasaan wak maraso kalau lah khusyuk sumbayang tu, baa perasaan wak sih, Pak, gitu. Ha, itu. Memang khusyuk sumbayang ko ndak bisa dinilai, siapa pun ndak bisa menilai. Iko kekhusyukan ko hak Allah. Allah yang bisa menilai. Tapi syarat sah salat, kalau manuruik syariat biaso, syariat biaso, memang ado di fikih model iko caro wuduk awak, iko caro salat awak. Itu namonyo yang lahir baru. Yang lahir. Ha, lahir baru. Kini yang banyak, kini kan urang manukan yang lahir sajo. Yang batin dak ado. Dak amuah urang mangupas nan batin kon. Lah banyak lo padanga-danga ustaz-ustaz mangaji, nan mangupas batin ko dak ado. Sabananyo, yang batin jo yang paling utama sabananyo. Sabab Nabi Muhammad mangecekan, tuntut ilmu, tuntut ilmu, itu baru awak malakukan ibadah. Kalau ibadah dulu, kudian ilimu, tajadilah zaman kini. No sumbayang, tapi no jatah no ka narako juo. No baruduak, tapi indak suci. Iya. Tapi baru lo nangah. Nah, itu. Alah ya. Mungkin kalau untuak kini itu sajolah dulu, nak, Pak. Kalau untuak kini ko pembahasan, jadi untuak sanak-sanak sadonyo gitu kan. Semoga yang pembahasan wak tadi, Pak, jadi istilahnyo kok bahan renungan lah, untuk memperbaiki wak salat untuak ke depannyo. Mungkin untuk podcast selanjutnya wak agiah sambungan pembahasan yang kini ya, Pak, ya. Iyo. Jadi ditulung minta napa. Kalau dapek, siapapun nan mandanga kecek Apak ko, iko gunokan untuk baribadah. Amin. Untuk manghadap Allah nanti, untuk ka dibanggakan di awak di akhirat nanti, untuk panyalamat awak nanti dari patanyaan-patanyaan di kubua. Iya. Kalau engkau iyo Tuhan engkau Allah, lai kau mandirikan salat, jan lai mandirikan salat. Tu cacatan ndak ado doh. Iya. Kini pun banyak terjadi itu. Ano mendirikan salat, malakukan salat, tapi catatan salat tu ndak ado. Sebab dek baruduak cako ndak salasai. Mungkin muncuang awak ndak terkontrol lah doh, nan dimakan mungkin juo baru, apo, ndak halal lah doh. Itu lo pancaliakan, pandangaran, pamikiran awak. Sampai jo tangan awak, kaki awak, sadonyo indak tano lah doh. Apo lai yo ka mandirikan salat. Zaman kan pakai cian cako. Awak katiko salat, awak ka mandirikan salat, tagak sajadah cako sen. Kalau urang nan mangarati tantang itu, iya, ndak ka barani ndak buru-buru doh. Jan salat ko sakali-kali dianggap enteng. Iya. Sabab Rasulullah mangecekan, siapapun yang salasai urusan no tantang salat, barati sakalian karajo no salasai ka surugo nyo. Tapi kalau salat no bermasalah, sakalian nan karajo nan lain pasti bermasalah. Contoh no banyak, Dopit. Urang sumbayang, tapi no korupsi juo. Urang sumbayang, tapi no sombong juo. Urang sumbayang, tapi no takabur juo. Urang sumbayang, tapi no sangaik suko maremehkan urang. Iko panyabab sabana-bananyo. Jadi, mangkonyo, baagamo ko harus baraja. Dak namuah baraja di fikih sajo doh. Awak harus mandalami sagalo-galo hal. Iko dulu pernah dulu Om Yu mintak ka Apak ko. Om Yu mintak tolong kaji tentang baruduak. Di WA dulu ndak salah Apak, namo tanyo. Apak garik maciko. Sabab pangartian urang lain ko, urang dak mamahami apo yang kaji ko, anu maraso barek biko baagamo. Oh, biko aden nan den makan alun barasiah, alun salasai, alun suci lai. Ndak tarimo Allah ko sumbayang den, eh. Mungkin bicara den mungkin alun lai diredai Allah. Ndak sumbayang, tarimo sumbayang den biko, eh. Mungkin den danga, mungkin banyak juo baru ni ndak diredai Allah. Akhirnyo nanti urang akan patah sumangaik nak malakukan salat. Itu mangkonyo, Apak ndak amuah mangaji ko. Apak ngamuah sabananyo mangaji model iko ko untuak parorangan. Lah mangarati urang dulu jo fikih, tu baru Apak amuah mangaji. Tapi dek Opit ingin mambukak, a namonyo ko? Iyo, tu lah pandangan tentang sumbayang yang khusyuk ko. Yo, ndak ado urang yang Opit danga rasonyo nyo mangaluah se taruih sumbayang ndak khusyuk gitu kan. Jadi, di ma lah salah urang-urang ko gitu. Ah, itu mangko lo. Dek mandanga patah tu barek lah taraso. Ah, itu mangko lo. Itu mangko apa? Memang pernah dulu Imam Syafi'i mangecekan, kalau awak mangaji, liek dulu siapo pendengarnyo. Indak sumbarang mangaji sen doh. Contoh, mungkin di hadapan awak anak TK, indak mungkin awak ka mangaji doh, ka manarangkan tantang fisika, yo. Mungkin jo awak barhadapan jo anak SMP. Anak dikaji dek awak mungkin bangko anak-anak kuliahan. Otomatis itu akan ngaur no, mungkin mambuek pusiang kapalo no. Itu mangko no, kaji-kaji yang iko kaji batin ko namonyo. Namonyo kalau di saisuak, di apa dulu, jo guru dulu, manganggap iko ko min kana diri, kana diri dulu. Sia awak, sia Allah. Sadari Tuhan den hamba, Engkau Tuhan den. Nan saketek itu sen dikaji, lah kalua aia mato. Itu mangko bakecekan. Memang mangaji kon, apa pun mamohon kapado pamisa nan mancaliak situ apa ko, janlah di apo kan namonyo, dipandang remeh. Oh, iyo, tetap pandang remeh. Jan dipandang remeh. Agamo Islam. Nah, jan dipandang remeh ko. Iyo. Sabab iko tiang, sabana tiang. Jadi, yang salat ko sabana dipelajari bana lah nano. Baa caro salat nan batua, baa caro no, baa caronyo. Sabab sagalo-galonyo tantang salat kon harus awak pertanggungjawabkan nanti ka Allah. Apo pun baa awak sumbayang, pertanggungjawab ka Allah nanti. Sabab Rasulullah mangecek mode itu, yang tiru caro salat den. Lah jaleh awak, awak tahu jo imam nan barampek no yo. Maliki, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Iyo. Di urang nan barampek ko, di imam nan barampek ko no, banyak pertikaian. Barati kama awak condong. Condong awak ka Hanafi, lakukan. Condong awak ka Maliki, lakukan. Condong awak ka Syafi'i, lakukan. Condong Hambali, lakukan. Tapi syarat ciek kuncinyo, katiko salat awak manghadap kiblat, tagak sajadah, awak mamohon ka Allah sakali, "Ya Allah, tarimo salat den, sabagaimana Engkau manarimo salat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Itu kunci partamo. Itu permohonan. Ah, permohonan. Sabab awak ndak tahu nama ko lah nan pasti. Oh, iyo, iyo. Awak ndak tahu nama nan pasti, model apo salat Rasulullah nan pasti. Sabab kalau sajalan sasado imam, ndak basalah, ndak ado masalah lai. Tapi dek gara-gara imam ko beda-beda, barbeda pandapek no caro salat tu. Bacaan yo samo. Mungkin lai yo nan sunat beda-beda. Tapi nan wajib no kan apo, Al-Fatihah. Iyo. Ah, itu. Tapi itulah kunci no. Jadi awak harus baraja, sano baraja. Tapi bialah, insyaallah, untuak partamo kon, apa ansua iko mangaji saketek-saketek, iyo, untuang-untuang kalua jo ilmu nan Apak tuntuik salamo kon. Ah, mudah-mudahan berkah. Ah, iyo. Itulah, Pak, yo, emang agamo ko ndak sekadar, iyo, istilahnyo urang kan kini macam Islam KTP gitu. Iyo, iyo. Kalau dimaknai baa nan agamo ko emang dalam, yo, Pak, yo. Iyo. Islam tu indah, yo, Pak. Jadi untuk sanak-sanak kasadonyo kan podcast, mungkin podcast kali ko singan siko se lah dulu, yo, Pak, yo. Tak bisuak ko awak lanjutan kajian, kajian batin lah namonyo, Pak, yo. Iyo. Tak video berikutnyo. Dan untuk sanak-sanak sadonyo, jan lupo di-share video ko. Soalnyo istilahnyo ko untuk kebaikan awak basamo, untuk mamandang baa caro baagamo gitu. Ah, iyo. Ya. Jadi mungkin sekian, ya, Pak, ya. Yo, jadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.